Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa kelĩ wa matukũ 5 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2025. Nĩna ũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na David Musila kwendeka aeke kũvũthya Kalonzo na kũkwatana na Akamba kũsukumĩĩa ũtongoi. Kyama kya DCP kũtũla mũtĩ IEBC kũselesya ũsakũani mũnini, kĩweta kyo nĩkĩyũmbanĩtye. MCA mwoloote Makueni Sarah Mulwa kwendeka etye Rose Museo ũekeo kumana na ũneeni wake. Na ene nthĩ Tala Matũngũlũ kwendeka kũeka kũsiĩĩa mĩlati ya maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana kĩkũngũ kya kĩũteti nĩkĩendee kũkĩla kaũndĩnĩ ya Kitui ĩtina wa ũla waĩ seneta kaũndĩnĩ ĩsu David Musila kũweta kana kĩsiĩi kĩnene kya maendeeo Ũkamba nĩ ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka. Atongoi vamwe na maminista ma silikalĩ mbĩtu mevwa mbunge na ma silikalĩ ĩsu mbĩtu nĩmavũthĩĩisye vanene ũneeni wa Musila mayũweta kwĩtha wa kĩvũthya kũla kwĩ Kalonzo Musyoka. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmakũlya Musila kũsisya matambya make na kũkwatĩanĩa na mbaĩ ya Mũkamba kavindanĩ kaa maendee na kũsukumĩĩa Kalonzo kwosa ũtongoi maiweta nĩ wĩa wa silikalĩ kũthũkũma kĩla kĩsio mateũsisya ngalĩko sya kĩũteti. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui. Ĩvyũvĩ ya kĩũteti vaa Kitui no yĩendee na kwambata, na mũno kumana na ũneeni wa ũla waĩ seneta wa kaunti ya Kitui David Musila wiki mbĩtu Vwandanĩ, vala ũnonekie aiweta kana Ũkamba kũtiwe ĩtina kĩmaendeeo kumanĩte na kĩsiĩi kĩnene, na kĩla ũnawetie nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Ũũ nĩ ũmwe wa ũneeni wa seneta ũsu wa tene wa Kitui David Musila wiki isu mbĩtu. Kalonzo asya nũnengete ndaĩa, nakwa nĩnĩmũnengete, ngũmũtavya. Lakini hajafika kiwango cha kuniambia niende pahali fulani na nisiende pahali fulani. Kwanza, mimi sio wa chama chake. Kwa hivyo, ikiwa anataka kutoa amri kwa watu ya chama chake, wako hapa wengi, atoe, lakini sio kwangu. Ona ndio wa mũika wake. Kwa hiyo aĩlĩte kũnenge ndaĩa na kumya kanywa wake vala ve Musila. Kama kwa mfano kusema ati rais wa Kenya asije Ukambani, wewe ulisikia hiyo wapi? Tunakemea mambo hayo na tunasema rais wa Kenya ana uhuru kuja Ukambani na kila popote katika nchi yetu ya Kenya ambapo anataka. Yu atongoi kĩvathũkany'o vaa Kitui na ala mathũmũĩe ũtongoi mevo ala maĩ maminista ma silikalĩ sya tene mbĩtu, anini moo, ayumbe ma tene, na atongoi ma mbaĩ sya Ũkamba vamwe na atongoi ma makanisa nĩmooka vamwe na kũtũngĩthya ũneeni ũsu wa seneta wa tene wa Kitui David Musila maiweta kana nĩ wa kwasya mbaĩ ya Mũkamba. Titus Mbathi na ũla kwa ĩvinda ĩmwe waĩ mũyumbe wa Kitui kya Katĩ na ũla ũnaĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui George Doto na kwa ĩvinda ĩmwe athũkũmie ta minista silikalĩnĩ mbĩtu, nĩmo mekwete mbya kĩkalo kĩĩ, na vala ũtũmani woo wasoma nĩ mũyumbe wa tene wa Kitui kya Ĩtheo Isaac Mwoki, vala maweta kana Musila nũnavĩtisye kũkosea Kalonzo ndaĩa na kwĩsĩla ũneeni ũsu nĩwaĩle kũsyokea makinya make ma tene na kũkwatĩanĩa na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ĩvindanĩ ĩĩ welekeile kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Twĩkomanĩte nũndũ wa ndeto inaneeniwe nĩ Mheshimiwa Senator Musila, akyasya kana Ũkamba nũtiĩtwe ĩtina nũndũ wa Honorable Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na nĩtwĩthĩĩtwe opposition kwa myaka 17. Nĩtũkwethaa kwasya ino nĩ ndeto sya kũmakya, nũndũ ta mbaĩ yitũ, na ta andũ ma Lower Eastern, na ta andũ ma Kenya, nĩtũkwĩkwatĩsya kana maendeeo maĩle kwaanw'a nesa vate na kyendi. kĩla vandũ. Ndeto isu sya Seneta Musila na ala angĩ matonya kwĩthĩwa makĩvindĩĩsya take nĩmaĩle kũekana na ndeto isu, nũndũ ĩsu ti w'o wendi wa mbaĩ ĩno ya Akamba. Atongoi aa nĩmaweta kana me tayarĩ kwony'a mbaĩ ya Mũkamba vala yelekele na w'onthe ũtonya kwonany'a mũũngamo wake ũkwenda kũthi ũtee na mũũngamo wa mbaĩ ya Mũkamba. Nĩmayũmbanĩtye kũmũtavya asyokeanĩe na mbaĩ ya Mũkamba vala makũweta kana ũneeni wa Musila ũneĩ wa kũkosea Kalonzo ndaĩa mbaĩnĩ ingĩ. Tũkie vaa ta asyai, ta atumĩa, tũkwenda asyokeanĩe na atumĩa ala angĩ, nũndũ kwitũ ailyĩ ta mwana mwau. Honorable David Musila na ala angĩ mena mavindĩĩsya ma mũthemba ũsu, mamanye kana twĩ na vata namo masyoke ndĩthyanĩ ya Akamba. O na wĩ o vo, nĩmaweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vai ũndũ o na ũmwe waasya maendeeo vaa Ũkamba, na kĩla silikalĩ ĩna kĩanda kya kũthũkũma kĩla kona ya nthĩ ya Kenya ĩteũsisya mĩũngamo ya kĩũteti. Atongoi aa nĩmaweta ĩvindanĩ ngwatanĩo ya Gema yonanisye ũmwe na mbaĩ ya Mũkamba vayaĩle kuma mũtongoi vaa Ũkamba ũkwenda kũthi ũtee na ngwatanĩo ĩsu, ayenda atongoi ala angĩ vaa Ũkamba methĩĩtwe maikũnĩa maleve silikalĩ ya oyu vaa Ũkamba makwate mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, maiweta kana maendeeo maingĩ Ũkamba makoneka mũtongoi wa kyama kya Wiper atongoesya nthĩ ya Kenya. Akamba ithyĩ tũkwete kũsiasĩa ũtetheesya mwana waitũ Stephen Kalonzo Musyoka ũtw'ĩka president. Na mũndũ yoyote, Musila na ala angĩ mate nzĩanĩ ĩsu, nĩtũũmakũlya masyoke katika nzĩa ĩsu. Na malea ũsyoka, ithyĩ nĩtũkũendeea. Mwaka wa 1227, President Kalonzo Musyoka akaĩvĩka kwa myaka ĩla weteele e nthĩnĩ wa opposition na akethĩwa na wũmĩĩsyo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnini wa ndongoi ya kyama kya DCP, Cleopas Malala, easya kana ve na ĩvango ya serikali kũselesya ũsakũani mũnini ũla ũvanĩiwe kũtwaiwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Aiweta kĩĩ no wĩthĩe kĩ kĩsiĩi nũndũ kyama kya UDA kĩyũmbanĩtye vyũ. Aineenea maovisinĩ manene ma kyama kĩĩ kavindanĩ ka kũvithũa ateti ala mekũkitĩa myanya 22 ũsakũaninĩ mũnini isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, Malala nĩwatũla mũtĩ nzama ya ũnyuvani IEBC kwĩtha ĩtatangasĩte mũthenya wa ũsakũani kũtwaĩw'a. Lina Mũsangi na maũvoo. Kũneena na andĩki ma maũvoo, mũnini wa mũtongoi wa kyama kya DCP, Cleophas Malala, nĩwatũla mũtĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwa kwĩthĩwa kwĩanana nake ĩteũthũkũma kwĩanana na katiba ka nthĩ ĩĩ. Malala ũweta IEBC ĩtekwosa mĩao kuma kwĩ ũtongoi wa kyama kya UDA, na vala yĩngĩ ũkũweta kyama kĩĩ kya UDA ta kĩteyũmbanĩsye by-election nthĩnĩ wa isio 22, na vala nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka ona kwĩsũĩte na avikie ũtangasa matukũ ma ũsakũani. The IEBC to live by its words. Last time they addressed the press, they assured the nation that they are going to give us a date in a week's time. Up to today, IEBC has not given us the dates for the by-elections. We are aware that the ruling party is trying to push the dates further because they are not ready, because they have done a survey and realized that out of 22 by-elections, there is none that they can win. And therefore urge the IEBC not to be dictated by the ruling party. IEBC is an independent commission, and therefore it should execute its mandate independently. I want to ask our counterparts from the ruling party to stop interfering with the decisions of IEBC. We are ready for elections, and IEBC should give us a date as soon as possible. Malala ũweta kyama kĩĩ kya DCP ta kĩkatwaĩsya ũsakũani wa ũmĩlu, na vala wamakũlya ene nthĩ nthĩnĩ wa isio ii 22 ila sikatwaĩsya ũsakũani kũkwata mbau ateti ala mekũkitĩa ivĩla ii ungu wa kyama kĩĩ. Going to abide by the provisions of the Political Parties Act because we are a law-abiding party, and would like just to urge all our members to ensure that they are registered so that they can elect the correct candidates who will fly our flag come the day of the election. We have also agreed that in some instances where consensus will be applied, we've agreed that the candidates who will have lost in the nominations or not considered during the consensus will be able to support our candidate. Yĩngĩ aweta ta kĩama kĩkwĩthĩa kĩũthũkũma kwa ũuu na ateti monthe kyamanĩ kĩĩ, na vala waweta ateti ala mekũkitĩa ivĩla ii ungu wa kyama kya DCP ta maendee na kwĩkũnĩa malevea kwa athani ũsakũani wa nominations ta ũketha wa ũmĩlu. We'll have nominations in areas where we have more than one candidates, and we have agreed, and it's the resolve of the National Executive Council, that we are going to have a free and fair nomination. We are not going to favor any candidate. We are going to ensure that anybody who registers as an aspirant is given a free and fair nomination. Second, we've also agreed that only party members will be able to participate in the nominations, and therefore will urge all the aspirants to go down on the ground and start registering members. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmamũnenga MCA mwolote mbungenĩ ya kaunti ya Makueni Mwandu Sarah Mulwa mĩthenya 7 kwĩtya ekali ma Makueni ũekeo kũkonya imwe sya ndeto ila meũweta ũnaneenie na syĩkwonany'a kĩvũthya kwa ndongoi ya aka kauntinĩ ĩsu ya Makueni Mwandu Rose Museo. Maineenie isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu measya ũneeni wa Sarah ĩla ũnaĩ ndambũkanĩ ya kĩsiasa kĩsionĩ kya Kee kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti ũnaĩ na kĩvũthya kwa ũtongoi wa Rose Museo na alea kwĩtya ũekeo nĩmeũtwaĩĩsya maandamano kũmũlasimĩthya kwĩtya ũekeo. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Wĩa ũla tũthũkũmĩtwe nĩ ngavana ũnĩkwĩtwa Mutula, tũtĩ ma kũi ũkuĩwa kyonze kĩngĩ tũetewe vaa. Asela makwete ndata, aimwambĩĩe kũetewa syĩndũ ingĩ vaa itatonyeka. Yu wekwandavya-ĩ, ngewa nĩne wɔ ngavana-ĩ, nĩenda naw'o va? Nĩ ũneeni ũũ wa MCA mwolote mbungenĩ ya kaunti ya Makueni ungu wa kyama kya Wiper Sarah Mulwa ũla ũendee kũkĩlya ĩvĩvĩ ya kĩũteti kauntinĩ ĩĩ. Kumana na w'o kwoneka ũnelekelwe mũmbunge wa kaunti ĩĩ Mwandu Rose Museo ũla wakwatie maũmĩsye maũũnĩ make kumana na mbanga ya lelũ. Ũneeni ũla umanĩte na ĩtambya ya Mwandu Rose Museo kwonany'a ndalili sya kũkitĩa ũngavana wa kaunti ĩĩ ũsakũaninĩ tũendete wa 2027. Kyu kũumangana keke kwĩw'a kana ta kĩtethwa kĩ mũlemavu, kana kĩkasyaa syana kana famĩlĩ yakyo kĩkethwa kĩna syana lemavu. Kwoou ũlemavu nĩ wa Ngai, na nũndũ ũlemavu nĩ wa Ngai, vaiĩle mũndũ kwona ũlemavu wa mũndũ ũngĩ ambĩĩe kũũtanĩa, aiasya, "Ũũ nĩ mũlemavu na nde ũndũ ũtonya." Kĩla kĩtonyaa kũya mbungenĩ andũ maisemba matũmĩaa kĩlĩko, na Rose Museo ena kĩlĩko. Alea kumya wasya wa kwĩtya Mama Rose ũekeo, nĩtũkũorganize aka kaunti nima ya Makueni, ala masũvĩawa nĩ Rose na mesĩ nĩ mũtongoi wĩ heshima, tũandamane nginya vau mbungenĩ ya Makueni, o netha tũikũmumaalya vuvu. Nũndũ we mwene vyũ, kĩtumi kĩla kĩũtuma aneena ũu, ekalĩte vu mbee wa ivĩndĩ, nĩasya nĩ myaka 30. Nĩ ivĩndĩ thanthatũ e vau, na ĩla mekwĩa Gen Z sitũ siende maandamano nũndũ wa ũkosa mawĩa, ũsu nĩ wĩa ũmwe waĩle kwĩtha aumĩtw'e vakanengwa Gen Z, nũndũ nĩw'o ũmũng'endya na ekalĩte vu enominĩtiwa nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ve na Gen Z ite na wĩa. Mwandu Rose Museo ũla ũsakũĩtwe mavinda atatũ kĩvĩlanĩ kya ũtongoi wa amwaitũ ungu wa kyama kya Wiper, ethĩĩtwe aisukumwa nĩ ene nthĩ na mũno amwaitũ kũkitĩa ũngavana wa kaunti ya Makueni ũla wĩkalĩlwe nĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior ũla ũsakũĩtwe ungu wa kyama o kĩĩ kya Wiper. Vala ĩtambya ĩtonya kũsukumĩa kyama kya Wiper kũtwaĩsya mũkyũjo wa kũsakũa mũteti ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya kyama kĩu ũsakũaninĩ ũsu tũendete wa 2027. Ngavana Mutula, twakũnengie kĩvĩla na sympathy, na yu nũtũsaanĩisye vyũ. Amama maitũ nĩmaũtũmĩa naĩ, mokaa kũuma amama. Mutula, twaũnengie kĩvĩla kya tei kya ũtũthĩny'a. Na mama ũsu ena kĩvĩndĩ kya ivĩndĩ vakuvĩ 30, na andũ ala mate asomu tũnaisye menũke. Na kũu kwĩ Gen Z syĩkwenda mawĩa, na ithyĩ nĩtwaĩĩtwe nĩ mawĩa, na mama e vuvu, ũmũkwatĩte kw'oko ũu nũndũ twĩsĩ nĩ kw'oko kwaku, ũkoka ũtuma tumanga. Tũyĩ ũndũ twĩĩtĩkĩla. President wa aka Makueni, Rose Museo, aumawa nĩ mama kana aumawa nĩ aũme? Mama ũũ nĩtwĩsĩ nesa ki kana Mutula nĩwe ũmũtũmĩte. Ĩndĩ twenda kũkwĩa ngavana nĩtũũnengete ndaĩa. Kuma mamanĩ Rose kabisa. Tũtikwenda kwĩw'a ĩngĩ mama ateumwa nĩ mũndũ. Na mama ũũ ekwasya enda kwĩkalĩla mwaitũ. Nyie mama wĩana takwa kweli no kwĩkalĩlwa nĩ mama mwenzangu kweli? Makueni, koni ithyĩ amama ko twĩ na kĩlĩko kya ũkuĩwa, na twĩ andũ anene na andũ aima, na twĩkalĩle mĩsyĩ ĩla yitũ. Kĩtumi nĩ nyaũ kĩla mama ũũ nĩ kwĩsa ũtũvũthya tũvike vau? Ndũtũtonya. Nũndũ ũka ũsu wa moko ti naw'o, lakini twĩ na kaũ wa kula sitũ, na nitĩlĩkĩte kula sitũ mũvuko. Andili wĩsa ũtwĩtya ũekeo, na kĩumano kyu wĩ nakyo, o na kĩikatuma wona kĩvĩla. Nĩtakũumanĩa yu. No kyumwa kĩvĩtu vala kyama kya Wiper kĩnavĩndũie ĩsyĩtwa na kwĩtwa Wiper Patriotic Front, vala mũtongoi wakyo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka wathanĩte kĩkongamya ateti myanyanĩ kĩvathũkany'o ya ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya, ĩtambya ta yĩĩ ya kũvũthĩĩsya amwe ma amemba makyo anene ala asakũĩĩtwe kana ta ũtũlyo mũnene kwa kyama kĩĩ. Sarah Mulwa aendeka kwĩtya ũekeo kumana na ũneeni ũũ ũvathũkanu na ũu kyama kĩĩ kya Wiper kĩendeka kĩmũtong'oethye. Ngavana ndaĩlĩte kwĩtĩkĩla ndeto syoka ũsu ineenwe against the women rep. Evo ethukĩĩsye na ayũkĩla na aikũna moko na aishangĩlĩa kana waisye body language ya ngavana ũndũ kũrespond. Mũngĩ inena onake ena is to blame. We cannot have a scenario whereby mheshimiwa ta Rose, ũla ũsakũĩtwe nĩ kaunti yonthe, ũkũneenewa naĩ nĩ amea MCA, ũla ambaye nĩ ekĩte kwĩthwa e nominated. Na when we are looking for e nominated, na wĩthĩa ti nominated nĩ kwĩthwa for anything, but ene numbe in presence of governor, that is not right. Na ivu ngwasya atongoi onthe kwa manengane ndaĩa. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. MCA wa ward ya Tala, Jackson Ndaka, na mũũngamĩi wa ward syonthe sya Matũngũlũ ala nĩ Cosmas Masesi nĩmaumie ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ kũeka ũsiĩĩa mĩlati ya malelũ Matũngũlũ na kũvĩngĩĩsa ũkui. Maineena ĩtina wa kũthũima isio imwe ila syĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo sya lelũ Tala, nĩmendaa ene nthĩ makũnae livoti ila kwĩna mathĩna ma myanya ya malelũ vate kũvinga nzĩa, na ĩngĩ kũkwatĩana na ene kandalasi ala manengetwe wĩa nĩ silikalĩ kũtema malelũ ndũanĩ. Mboni Mũtĩsya. Aeli nthĩnĩ wa ndambũka yoo kĩsionĩ kĩĩ maweta kana ve vata vethĩwe na wĩw'ano yĩla ene nthĩ maikumbĩlwa nĩ mathĩna ma malelũ, vate kwosa matambya ma kũvinga lelũ kana kwĩnza maima ala matonya ũvĩngĩĩsa ndambũka sya ene nthĩ ala angĩ. Ũmũnthĩ twĩ vaa Tala na sasa Tala Girls, vala twĩtha twatembea twĩ na mheshimiwa nũndũ wa vandũ ve na grievances sya lelũ, kũtw'ĩka kana lelũ imwe ũlikĩte nginya Tala Girls, no ka serve Katine training, no kalika KIE, wĩthĩĩtwe na encroachment, na twa observe nthĩnĩ ya map kana syĩndũ isu syĩvo. Kĩla tweetĩkĩlana na ene nthĩ na ene ma those constitutions nĩ kana tũkomane ũnĩ, twĩ na map yumĩte Masakũ na surveyor wa county, tumye lelũ nesa vala wĩsĩlĩte na kũla ũtiĩte ũkalika masukulu na ũkathi Tala Girls. Na nĩtweethĩa malelũ. Lelũ wĩ mwĩnze yĩima kuma vaa Tala Girls mũomonĩ kũsyoka nĩ technical, ve venze mũtaũ ũkesethĩa vaivĩtĩka. Na nĩtwakomana na andũ ala me na issue, na nĩtwaneenania namo, na nĩtwakwatĩanĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ tũkomanĩe vo surveyor wa county government nĩ kenda amaumye nzĩa ũndũ sivw'ana. MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka aimakũlya ene nthĩ isionĩ syonthe kũendeea na ũkwatĩanĩa na ene kandalasi ala manengetwe wĩa ũseũvya malelũ, no kana kũvingũa kana kwaĩlya ndambũka isionĩ syoo vate kwĩkĩa ngusanĩsyo, na mũno mũno kũsonga kũla kwĩkĩtwe mĩvaka kana mbikoni sya malelũ vate kũsiĩĩa. Na ndi appeal, nũndũ yu kuma ĩyo nĩtwambĩĩe kũseũvya malelũ ma Katine, nĩkwatya kuma kwa Mwania kũthi Saint Anne, kuma Saint Anne kũthi Malũĩnĩ, na kuma Malũĩnĩ kũthi Syanthĩ, na kuma vau kwa Mũsembi wa Mwanũka kũsyoka technical, na kuma technical kũsyoka nzĩa ya ũi Malũĩnĩ. Lelũ isu nĩsyo siendee na ũseũvw'a kuma ũmũnthĩ. Ũsu nĩ wĩa wa KeRRA. Na wĩa wa county government ya Masakũ, nayo nĩyosie kuma kwa Seekers, yũkesĩla vaa kwa Kamitũ, yambata ĩkaumĩle Kĩthiinĩ. Na atĩ isyoka ĩtose kwa Mũsũsya, kũthi sya Katine, kũthi Syanthĩ. Yu opening ya Katine nĩyambĩĩe. Kĩla ngũlya andũ ma Katine, nĩenda tũ cooperate fully. Ũndũ andũ ma Senganĩ tĩna cooperate namo fully, twa cooperate na andũ ma Kyaũme fully, nĩ kenda malelũ asu mavingũa. Nũndũ ĩ access road itevo, tũitonya development ĩtonya kwĩtha yĩvo. Kwoou nĩmũkũlya andũ ma Katine ũla wĩna dispute ya lelũ. Na nĩtwekĩie beacon, County Government of Machakos, malelũ asu nĩyekĩie beacon. Tũnenge mwanya contractor athũkũme wĩa wake, na tĩatĩĩa beacons ũndũ siilye. Nũndũ the other day, mũnaĩ na outcry mbingĩ, mũkyasya malelũ tĩivingũĩte. Na yu lelũ isu sya KeRRA, sya Mheshimiwa Mule nũkũvingũa. Lelũ ila ingĩ sitũ sya county government, ila ũtongoew'e nĩ Excellency the Governor wa Masakũ Wavinya Ndeti, nasyo nĩtambĩĩa kũvingwa. Nenda mũtũnenge ample time. Nake Cosmas Masesi aumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe na mĩtuo ya ũvinga malelũ kũkũna livoti mbee wa kwosa matambya ta aya kana ene nthĩ kũsonga lelũnĩ na kwaka myako yoo. Nĩtwĩtha twasya kana ti ũseo mũno vyũ mũndũ ona wĩva, na wetha wĩ na issue na lelũ, kũna ripoti vala vaĩlĩte, lakini ti mũndũ alike lelũnĩ enze mĩtaũ, wĩthĩe nĩwaũngamya kĩla kĩndũ. Nũndũ vaa vai movement ĩendee, yu wĩsĩlĩte vaa ndũthi Katine, ndũlika KIE, mwene wa plot ĩmwe nĩwalikile nthĩnĩ ya lelũ tũtesĩ na atema mĩtaũ, na kĩu kĩyĩtĩkĩlĩka nĩ mĩao. Na nĩtweew'e nĩ lasima mĩtaũ ĩsu ĩvutwe, lakini ũnĩ by 9 a.m. tũkeenda vaa twĩ na surveyor tũ ascertain exactly lelũ wĩsĩlĩte vaa umĩte main road nginya Katine School na kũlika KIE na kũlika Tala Girls. Kĩla kĩngĩ nĩenda ũ confirm kana nĩtwakwata doza ya kũvingũa malelũ na twĩ na mauta, na ũnĩ Matũngũlũ twĩtha na ĩtinga. Nĩ mwene nthĩ kana mbua ndĩtw'ĩka no yauwe, twĩtha tũseũvĩtye kũla kwĩtha kwĩ na issues, wĩthĩe ngewa ya mĩendele ya kũu nũndũ wa biashara ndĩ na problem. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩmwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Richard Kioko easya, Mũsila nĩanenge Kalonzo ndaĩa ti wa kĩlasi kyake, na ayĩkana na kĩvũthya kĩu wĩ nakyo. Endeea kumya mawoni maku kũkonia maũvoo maitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ĩla ya YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na kwĩsĩla ũla wa Facebook, Mũtongoi TV. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana makundi mbee wa 50 ma mũika kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmakwĩthĩwa maitetheka kwĩsĩla mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya kĩũtandĩthya na teknoloji, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma wĩa na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Amũika na ala methĩĩtwe maikwata maũvundĩsyo kĩsesenĩ kya Swahili Pot yu methĩwa maikwata kĩmanza kya silingi milioni 10 kuma kũla kwĩ mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o na ĩla ĩkwatĩanĩte na Swahili Pot kwaĩlya walany'o ũsu. Walany'o ũũ ũvanĩte kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Angelina Mose na maũvoo. Maineena kavindanĩ kala methĩwa mayĩkĩa saii ya wĩw'ano kĩsesenĩ kya Swahili Pot vaa kauntinĩ ya Mombasa, makundi aa yu nĩmawete kana ilovia ii na ila ikũvikĩa kũnenganwe kwĩ makundi aa syĩthĩwa syĩmatetheesya amũika mbee wa 600 kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Unapata watu wako mashinani wanahudumikia vijana, lakini wana changamoto moja mbili. So azma yetu ni vipi tutafanya kijana, si lazima aje hapa kwetu. Inakuwa kijana katika sehemu yote ambayo yuko Kwale, Kilifi na Mombasa, hata mita 100 ama at least kilomita 1, lazima kuwe na sehemu ambayo anaweza saidiwa na shirika lolote ambalo linahudumikia vijana. Nĩmakũweta kana amũika aa methĩwa mayĩkonĩa na mĩlati kĩvathũkany'o wĩvo ũtandĩthya, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma mawĩa na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Na mashirika haya sana yanafanya mafunzo ya kumsaidia yule kijana aweze kuwa ana ujuzi wa kuweza kujikimu, kupata fedha, ama ujuzi na njia ya yeye kufanya biashara, ama tu mentorship ambayo ni ile kumwelekeza kijana. So haya ndio mambo ambayo sisi tunahisi ni muhimu sana ili tupunguze vijana wengi kuingia katika uhalifu ama vijana wengi kuingia katika mambo ya mihadarati. Na hizi mentorship zitawezesha vijana waelewe ya kuwa iwapo wewe umepata skills, unafaa uzitumie vizuri ili uweze kujiendeleza kimaisha. Sasa tutafanya financial literacy, which ni changamoto sana kwa vijana, hawajui kutumia pesa zao. So sisi specific tunafanya, tutapeana hizo skills ili vijana waweze, hata ukipata 1000, unaweza kula 500, ukaweka 300, 200, ukaweza ukawekeza mahali kwengine. Yu amũika nĩmakũlw'a mavikĩe kwĩkonĩa na mĩlati kĩvathũkany'o nĩ kana mavikĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati. So hii fund itakuwa muhimu sana kwa hawa the youth hub networks, because these are the organizations that hawa vijana wanaweza ku access at any time. Hizi ndio organizations ziko nyanjani, so this is a big step for us because most of our opportunity youths are going to access these services pale pale nyanjani. Tumeona ya kwamba hakuna wanawake wengi katika nini, sanaa, ambao wenye hao wadogo wanaweza fanya nini, waweza waangalia na waseme ya kwamba unaweza pata ajira through sanaa na kutumia talanta yako. Sasa project yetu tunataka kuleta na kutafuta wanawake zaidi ili tuweze kueneza sanaa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩ kwendea kĩwĩo kya kwaĩla Sharon Ndinda no ndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania.